Hola amiguitos, hoy vamos a conocer los animales de la selva, los osos. Los osos son mamíferos, tienen una cabeza grande, orejas pequeñas y redondeadas, ojos pequeños, un cuerpo robusto, una cola corta y patas cortas y poderosas. Son omnívoros, por lo que pueden comer una gran variedad de alimentos, desde peces hasta frutas, nueces, carroña y miel. Tienen una mandíbula fuerte y enorme que les permite comer carne. Los osos tienen un pelaje denso y oscuro, excepto los osos polares y los pandas. Los osos tienen fuertes garras en sus extremidades y tienen un muy buen olfato, con el que pueden detectar un pequeño rastro de comida a kilómetros de distancia. Son ágiles y sigilosos, a pesar de su aspecto tosco y lento. Las ardillas. Su pelaje puede ser de color rojo, marrón o negro y varían según la especie, la estación del año y la ubicación. En invierno, su pelaje es más oscuro y grueso, mientras que en verano es más claro y fino. Son excelentes escaladoras y saltadoras, gracias a sus patas traseras, musculosas y largas, y a sus dedos largos con garras afiladas. También pueden planear de árbol en árbol, abriendo sus patas y deslizándose. Su cola peluda puede alcanzar los 20 centímetros de largo y les sirve para hacer equilibrios, saltar de árbol en árbol y como paracaídas si pierden el equilibrio. Viven en nidos o huecos de árboles. Los monos. Los monos son mamíferos. Son animales muy inteligentes y comunicativos y se expresan mediante expresiones faciales. Su tamaño varía y su cuerpo está cubierto de diversos pelajes. Tienen 4 extremidades, prensiles y una cola. Sus ojos están situados en la parte frontal de la cara. Tienen pulgares oponibles en las manos, lo que le permite trepar a los árboles y usar herramientas. La mayoría de los monos son omnívoros y se alimentan de semillas, hojas, insectos, huevos de aves y otros animales. La jirafa. La jirafa es el mamífero terrestre más alto del mundo. Tienen patas delanteras más largas que las traseras. Tienen un cuello de hasta 2 metros de largo. Su pelaje es de color amarillento o crema, con manchas parduzca. Su lengua es negra y prensil, de hasta 50 centímetros de largo. Tienen cuernos cortos cubiertos de piel, llamados hocicones, en la parte superior de la cabeza. Son capaces de correr a más de 55 kilómetros por hora. El búho. El búho son aves rapaces nocturnas. Los bordes de sus plumas están desflecados, los que le permiten abalanzarse sobre sus presas sin hacer ruido. Tienen la cabeza redondeada
y pueden girar hasta 270 grados en ambas direcciones. Tienen los ojos grandes y juntos. Son muy potentes y pueden romperle el brazo a una persona. Tienen una corona de plumas alrededor de su rostro que atrapa el sonido. Pueden mover la cabeza hacia arriba y hacia abajo. Su alimentación son aves de rapiña que se alimentan de peces, insectos, ratones, lagartijas y otros animales. Los hipopótamos son los terceros mamíferos terrestres más grandes, después de los elefantes y los rinocerontes blancos. Tienen un cuerpo rechoncho, en forma de barril, y una cabeza grande, con boca ancha y morro grueso. Su piel es lisa, sin pelo y de color marrón rosáceo. Es impermeable y tiene un grosor de 5 centímetros. Tienen unos dientes impresionantes, con molares para comer y caninos largos y afilados para luchar. Sus mandíbulas son muy fuertes y pueden abrirse hasta 180 grados. Tienen patas palmeadas, ojos y fosas nasales en la parte superior de la cabeza y pueden permanecer hasta 5 minutos bajo el agua sin respirar. Son herbívoros y comen en promedio 80 libras de hierba cada noche. Los rinocerontes. Su característica más evidente son sus cuernos, que están situados sobre el hocico y están hechos de queratina, al igual que las uñas, garras y pezuñas. Son animales solitarios, pero las hembras pueden formar pequeños grupos con sus crías. Se comunican entre sí mediante gruñidos y fuelles. Son herbívoros y se alimentan de hojas, brotes, ramas, tiernas y frutos caídos. La caza furtiva y la reducción de su hábitat son las principales amenazas para los rinocerontes. Los elefantes. Los elefantes se caracterizan por su gran tamaño, su larga trompa y sus enormes orejas. Los elefantes son los mamíferos terrestres más grandes. Tienen una trompa muy larga, con miles de músculos, que les permite percibir olores lejanos, recoger comida, aspirar agua, verter agua en su cuerpo y emitir sonido. Sus orejas en forma de abanico le permiten tener un agudo sentido del oído. Los colmillos. En los machos tienen 2 colmillos de marfil que sobresalen de su mandíbula superior. Su piel es gruesa y arrugada, de color grisáceo o amarronada. Sus ojos están a los costados de la cabeza, por lo que son sensibles a los movimientos bruscos. Viven en manadas y viven en áreas cálidas de bosques, praderas y sabanas. Las águilas. Las águilas son aves grandes y poderosas.
aunque su tamaño varía según la especie. Las águilas tienen un pico fuerte y robusto, con la punta hacia abajo, que les ayuda a separar la carne de sus presas. Las águilas tienen garras poderosas y robustas, que le permiten atrapar a animales más grandes que ellas. Tienen una visión extraordinaria, con ojos grandes y pupilas muy grandes. Tienen 5 veces más células sensibles a la luz que los humanos por cada milímetro cuadrado de retina. Las águilas tienen alas relativamente largas y anchas y vuelan de forma directa y rápida. Los nidos los construyen en lugares de difícil acceso, como riscos o árboles de gran altura. La alimentación de las águilas varía según la especie. Las abejas son insectos con un cuerpo dividido en tórax, cabeza y abdomen, un par de antenas, 3 pares de patas y 2 pares de alas. Son de color pardo negruzco o marrón dorado claro y tienen el cuerpo cubierto de vello. Miden unos 15 milímetros de largo. Pueden ser solitarias o sociales, es decir, viven en colonias y cooperan en el cuidado de la cría. Son grandes polinizadoras y producen miel, propóleo y jalea real. Utilizan feromonas para comunicarse y determinar su comportamiento. Viven en colonias que pueden albergar hasta 800 abejas. En una colmena hay 3 castas: la reina, los zánganos y las obreras, cada una con funciones específicas. Los camaleones son famosos por su capacidad de cambiar el color de su piel para adaptarse al medio en el que se encuentran o para expresar su estado de ánimo. Tienen grandes ojos que pueden mover de forma independiente, lo que les permite tener una visión binocular y un campo visual de casi 360 grados. Tienen una lengua larga y pegajosa que usan para cazar sus presas. Tienen 2 dedos en forma de garra que les permite atrapar. Tienen una cola prensil que les ayuda a agarrarse de las ramas. Su temperatura corporal se mantiene entre los 28 y 30 grados centígrados. Son animales diurnos que se mueven lentamente y pueden permanecer inmóviles por horas. Son reptiles carnívoros que se alimentan de insectos, pequeños animales, plantas y algunas frutas. Yeah. What's this?